Добрый день, дорогие друзья! Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар! Мы рады приветствовать вас на нашем канале «Вместе на башкирском». Изучение языка может быть легким и простым, и мы в этом вам поможем. Вы уже умеете правильно произносить все специфические звуки башкирского языка, здороваться, знакомиться и прощаться. Но при знакомстве с кем-то этого недостаточно. Поэтому сегодня мы с вами научимся говорить о себе. Но прежде повторим выражение по теме знакомства и прощания. Сәләм – привет. Һаумы – здравствуй. Һаумыһығыҙ – здравствуйте. Һинең исемең кем? Как тебя зовут? Һеҙҙең исемегеҙ кем? Как вас зовут? Таныш булайыҡ, будем знакомы. Мин Наҙгөл, ә һин? Я Назгуль, а ты? Мин бик шат. Я очень рада. Хуш, пока. Һау бул, до свидания. Һау булығыҙ, до свидания. Чем удобно изучение языка по видеоурокам в интернете, так это то, что всегда можно вернуться к предыдущему уроку и повторить его. Желательно перед тем, как приступить к изучению нового, нужно закрепить пройденный материал. Это гарантирует более прочное запоминание лексического материала. Хорошо, а теперь перейдем к новой теме. Давайте учиться знакомиться. Сәләм! Сәләм! Мин Наҙгөл. Ә мин Азалия. Мин Өфөнән. Ҡайҙа уҡыйһың? Мин лицейҙа уҡыйым. Ә һин? Мин уҡымайым күптән. Мин телевидениела алып барыусы. В предыдущем видео персонажи использовали личные местоимения «я», «мин» һәм «ты», «һин». Предлагаем ознакомиться со всеми личными местоимениями и указательным местоимением «был». Это в первом лице единственном числе «я», «мин», второе лицо «ты», «һин», третье лицо «он», «она», «оно», на башкирском «ул». Во множественном числе первое лицо «мы», «беҙ», второе лицо «вы», «һеҙ» и третье лицо «они», «улар». Смотрим далее сюжет и повторяем. Мин Гөлназ, мин Өфөнән. Ә һин кем? Мин Байрас, мин Баймаҡтан. Мин студентмын. Сәй эсергә яратам. Ә һеҙ? Мин Наҙгөл, Ейәнсура районынан. Мин телевидениела алып барыусы булып эшләйем. Ә һеҙ? Мин етәксе булып эшләйем. В наше время часто возникают ситуации, когда нужно знакомиться с кем-либо по телефону. Рассмотрим эту ситуацию поближе. Но прежде обратите внимание на пару новых выражений. Тыңлайым – слушаю. Ғәфү итегеҙ – простите. Кем һорай? Кто спрашивает? Әйтегеҙ әле, зинһар. Скажите, пожалуйста. Рәхмәт – спасибо. Алло, тыңлайым. Алло, һаумыһығыҙ, ғәфү итегеҙ, был Наҙгөл Рәмил ҡыҙымы? Эйе, был мин. Ә кем һорай? Ә, был Байрас Фәнил улы, Баймаҡтан, журналист. Тыңлайым һеҙҙе, Байрас Фәнил улы. Ә, Наҙгөл Рәмил ҡыҙы, ә, әйтегеҙ әле, зинһар өсөн, һеҙҙең тапшырыу ҡасан сыға? Тапшырыу бөгөн кискеһен сәғәт етелә. Ҙур рәхмәт, түҙемһеҙләнеп көтәбеҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. В башкирском языке название профессии, роды занятий в большинстве случаев образуются путем прибавления к основе аффиксов «с», «се». Например, балыҡ – «сы», рыбак, хәбәр – «се», корреспондент, йыр – «сы», певец, көрәш – «се», борец, ашнаҡ – «сы», повар, китапхана – «сы», библиотекарь. Послушайте диалог героев сюжета, обратите внимание на название профессии. Сәләм, Айгиз. О, сәләм, Алена. Һине күреүемә бик шатмын. Хәлдәр нисек? Рәхмәт, Айгиз. Яҡшы. Мин дә һине күреүемә бик шатмын. Һинең хәлдәрең нисек? Минең дә хәлдәрем яҡшы. Бөгөн ауылдан дуҫым килә. Ул эшкә урынлаша. Шуны көтөп ултырам. Ә кем булып? Дуҫым автомобильдәр ярата. Уларһыҙ йәшәй алмай. Шуларҙы төҙәтеү менән буласаҡ. Угу. Любит, ярата. Әйе. Йәшәй алмай, жить не может. А что значит төҙәтеү? Төҙәтеү ул ремонтировать, чинить, исправлять. Мәҫәлән, хата төҙәтә, исправляет ошибку. Машина төҙәтә, ремонтирует машину. Компьютер төҙәтә, чинит компьютер. Рәхмәт, Айгиз. Хаталар булһа, төҙәт. Бына шундай шиғыр бар. Минең атай төҙөүсе, әсәйем уҡытыусы. Үҫкәс инженер булам мин, ә әлегә уҡыусы. Угу. А, подскажи перевод слова төҙөүсе. Остальное я все поняла. Төҙөүсе ул строитель була. Угу. Мой папа строитель, Әйе. а мама учительница. Мгм. Вырасту, буду инженером, Әйе. а пока я ученик. Афарин, Алена, дөрөҫ. Аҡыллы ҡыҙ Алена тип әйтергә оноттоң. Ә, әйе. Алена бик аҡыллы ҡыҙ. Ғалимә булырҙыр. Нимә? Ғалима? А кто она? Я ее не знаю. Ғалимә – это не имя, а перевод слова ученая. А, һин дә аҡыллы, һин дә ғалима бул. Так не говорят. Ғалимә – ученая. Ғалим – ученый. Табип – врач. Табибә – врач-женщина. Минең әсәй табибә. Эйе, дөрөҫ, шулай була. Алена, минең дуҫым килеп еткән. Уны ҡаршы алам, яраймы? Подводя итог, повторим название профессий, которые встретились на протяжении всего урока. Алып барыусы – ведущий, етәксе – руководитель, төҙөүсе – строитель, хәбәрсе – корреспондент, уҡытыусы – учитель, ғалим, ғалимә – ученый, ученая, табип, табибә – врач. Изучение языка может быть легким и интересным. Повторяйте пройденный материал каждый день, и уже совсем скоро вы достигнете поставленной цели. Уңыштар һеҙгә, һау булығыҙ!